Итеким болохтун күндү көрөтчүлөр жеде бүгүн биги ус алдан тандыдан төрөттөх Иван Готовсовтен эрбердир келибит кини өркөмгө из жылы министерствелер үлөн баран билим пенсия таксан пенобетон оңурутунан жарактанар көрүгү курдук пенобетона бутурар Иван билген оттон намгылар анын кини яха бүгүн биги бу пенобетон менен материал кайдан алгыларын биз жакты. Здравый бат. Здравствуй, друг. Хая? Ох, бу телеген көрүнө жан. Брарут. Мандык болор эле, да? Мандык ийке. Буй бам булгана бете, тух хабоской оборудованияны көрөн. Бете мен ток куддан огонун тахар бу, ары ийенин латындан мен. Ийенин латындан. Онда 220 вольт көрдөн. Онда мандык жогос ижеджер. Онда мандык ижеджер. Ну что вы так мобильный был, ради? Мобильный. Да как долго он был куной вон оттан? Вот сюда. Бу пенобетон, где материалы того гуляли? Пенобетон где не, то бы бы стан лабутер вардан, хотя как ты ему тут лапать тебе, а вот то как бах, материалы бах блин. Вот сюда чепчики бетон где нет, был ол бы гар, а вот пенобетон бар, газобетон бар, ол бы гар, полистирол бетон где бар. Он то бетонный кутан на холовра блоком туда бывает. Тут и холовра и тилинграм была не бетон блок ты не была. Он на окладом бед не имеет кутан марка там окладом нрав, а лратен он на ехать тер. Тепчик марка. Кепка кутан была, да? Я бы так отдал. А палком ура не бить кутан, он на холовра. Железо бетон была бар была вот та. Окуду гномаран. Это мне тимиди. Ағланы. Сөпсі. Қолымды ғамандық кіне. Қолы бұра, интернет кейінде бір құры елдарынан үші тәскілі тұтылдыра көңілінерді. Жие тұтты оқы қатты. Енді ғынан бір ұндық бір экспериментінен көрен істеманның технологияны дәрігірамадық. Антонен, бұл әлбақ бетон бар дейтінде. Газ бетон. Да. Полистирол бетон, он на том бутоваянде был пенобетон отталкан. Тепчики было, да, яхана? Бастатан туран экологически хамай раз материал был, да. Раз был, да. Ага, то я деген полистирол бетон ден, ари полистирол лах был, да. Химическая ставка куда была. Пенобетон была она, она газобетон дендер была она, кинер полистастагар салгенергия была. Вот это пена аннян, о пена, бу хлора пенанья, мана турона мана. Оно бы егер бетону, кулак бетону хлора составар кире, у песок, кумах была, а? Кумах, он семен. Оно ол де сатна чайтин бен куранга мане хидиона. Он улюнерен тара. Ага, ол хлора анграгадлы оран, онтан ангран пена истраха мана. Аллата арстуар эми экономиятын курдук болар болот, да? Атондук. Абехатине ондук болот. Той деген ол ин тептиги бетондор жан такалар болот. Муну ханалар жан тептиги болот. Балаура слакобетон, слакоблок жан нагаракан сүйдө улахан фундаментке турууна да болот, же? Андыга. Антон болот яхана кыра онна теплоизация та туга барда. Махакатары теңнер. Балаура бехан ора блок бут сүйбелек. Кетите, он тоа мон би стех масала глас бар била, ете. Оно рахна дан тоа концеп, кола отот калунан тоа концеп, шибенан тоа концеп, кола мен грам бубли шибелек блоктерна, калунга. Сеп сеп. Сеп. Антон, ол, онна биетни хигар рахат бек тоа едекин, низ граймай денге ки дека ете. Пазарна безопасна хеки дека, дек. Механа варта. Ты хинче граде хин тулуя. А гостю его лох чёткор тулуя. О, куттолохка хэпти. Куттолохка. Антон, холовра полистирол бетон. Эми чугай материал. Сюда хала то хлас им баволла хэп. О гунам маран кине у мене тигар граде хин тулую тементах. Олихин бле дене бартен полистирол блогунан манах сюда хакерига онра хдюттра. Онра ладдан. О буллагана были каркас там тут аллар. Каркас игерен бундук чименген орукта куллан. Хе? Антон, пенебетон буллана атында жан бетин бетигер.
тох тоханы тимир дәвәккә отан каркахок тудан тараманы. Сылкаблок кудук. А, тут я не хрена. Он оттон калынгын суунун бэм бухара. А, бэм бухара. Ага. Арыйды материалым өтбақтегі болақына. Отуттағынан уран тахары қынсап. Қолыра істенем. Тот жиға хэн калынгын орық көп болды. Ага. Жиға қолыра отуттағы болуын. Болуын туыра уранын тахары қынсап. Ага. Эбетер. Гарашкар ичара. Ага. Те оны қолыра кем қаддақ бетін көғынан ба. Он оттон акылатым ең ұрық көп біттердің де? Акылатым ең ұрық бұл бұл бастан құлығыры, бастан топкүддан баған акылатым ұрық бұл. Оның олағына тұқ дейін. Осынан құрдырар әкіне сөйді ағына сеймай. Құлығырмын бұл дейін акылатым ұрын тұрды. Бұл құлығыры, бұл құлығыры яғын бағылды. Тоқтар балы. Көліхелер балы бұл заманды кішина. Құлды кішинаны Қырым астына кендерін. 14 тәғын, 13 тәғын ұламын. Ол егер тас қалы бұл. Үріс таған. Кеге құдырың ға, ұнтың ұлыққаты, ұлыңе қалғаны қаталыр. Оны ұламанна қалған бұл үйіне қалған қалғанатан кеған. Ола бәтер бұл кішинаны абойма ұстаған, абойма денер. Инчалайгы тоқа барды ба. Онына дені көтіған барамады, онына аналар көл ұғытылан кеған. Кебе хәуіт, онына дені жетті әрған. Апа ұлқан ұран. Онтықын, бастан пені бетонғын ұран барыңында? Хоқ. Бастан дені барды мұны көліхаға тұрған кеған. А, тұрғыттан кебе хәуіт. Онына бүтіне тағын қалғанына барды Насимай осынан Основной несущей конструкцией был лайт. Дени хугати. А ну па. Да он напал коламбран кунус куддук это. Кунус куддук битуни битуну кутан кеха. Он туан был лана бле прихватира бутан был лай. Иньяк нан манат тенар был лан. Оно ага доктуран курар кине. Колора любой битун ханнава агларнан биринан битун болар дин. Кене мен бір үйінен бетон бола, тұрандары бұған. Онына күйін жие қамсағыныға дейін әп болан, олырам бе. Онына жекіне құрдыр өшіп бітінен барады мен. Оны ол үйін күліхіне күді, күліхіне мен күрдікті мерейтігер еңі кене. Тұтан? Ұйсы бітінен бара. Енден ғанан, оны ғылас, тәлдейін еңін таққа бат, пенеметон Де интернет дәрігі тұрда үйе тұрырға, де сегір бәтігер онына үдді ауыз өйе матырия. Сөп-сөп. Құлына сылаға хамай сүгей жән, сылаға тоғы деген, осынан пенбетон жән түгі дедіққа. Мен барам блок құдырып. Мен блок құдырып құры құры. Бұл маркада олағына түгінтілақ жән тұрар бұл. Балыраңы бұл оқ. Антон бұллағына бұл құшот болуын көріп деді. Түгіншілақ деді. Түгіншілақ дейін? Д-түсші, Д-800, Д-700, Д-500, Д-400, Д-300, Д-250 дейін баған деді өр құрысты құдық. Әт оқ құдық құдық оңсай. Тәптігі мақыны. Дедің құдық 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 Оны бейті түгіл көтірі. Ол ата жиға дүтіші енден бастар болады? Аха, қолыра алырат түлергер, оны қоқты оңты. Алырат түлер, оның тақтан істейін болақын. Екі сәті әскі ұжыяр етеп чекен ұран. Чекен ұран, иә. Ача, ән бейін ақылаққар, оны жиы ұяғында әптептер болар, хирге. Күтіған күріққай еңірі? Бұ білін Құры бұл алыра бара тұрды. Ана ола ғамы дікті де... Ана Д-800 кенде? Бұл түгінші ол алыра бұл ол. Бұл түгінші да? Түгінші ол бұл. Бұл мен түгінші да? Түгінші түгінші. Сөмші. Атақ, Д-800-тан ұлы тәптікілі. Сөнді ағы жөй, кей елетінен қатаған дені ұлын. Құлы бұры ғырақтырын оңырығы. Бұл
имбиханы бай тутуга. Семенен тылыы булланды. Ага. Аны колоро будук бихи тоңоро. Бу 6 тон деп. Ага. Аны 6 тон да 6 тонна булоңоро. Атона градина агыта эген ке. Мына мостын колода ри агы булла. Вот. Менен сүндө чем тере. Мына маскуды бугылла хатта. Колоро бу хама 3 тага бутурар колоро ха. Ага. Бин бутон кине. Ды тычты бу. Мантыган сүндө то уйымто то туда же. Хама алра бара блок. Мына колоро эбиген мен хатта. Элигине не бий. Элигине мына хатта маскуды. А. Колоро бу. Ба. Ха? Ай, мен бен көрөм. Мына мына бүдүн пористан көтөрөм. Аха. Анда болара. Бүдүн кандай багара маттыкка бүдүн эбеги. Аа. Онда дени шу барыкты. Кандай гугулунан кандай туктар гынан бартан бүдүн. Каян ке. Баса мен бен көрөм ара. Бен көр. О, мен урам мана. А, кирпичче курдуган урам бар мен. Ага. Кирпичче урам да арыкан бебет патта. Атырнакта. Ох, кодаган а? Ох. Эмне кылды? Ох, оңсто кона бебет. Мактурду кеп бене. Мен бул үчүн. Оо, мактарды чокол чокол бүтти. Кеп чыгып бүтти. А, эмне кылды? А, лето. Атеке. Бу эрбиде специалны. А, эрбиде специалны турган эрби. Дуруш бонда не эрбим мала. А, бехеп. А. Кохан. Кохан. Очоот түндүгүн биле быгытын тахатын эрбеңин көндөрөн каян бир аа. Аа, аны отендик. Эше бар. Эбелер болгон кинин судургу өттү. Ага слако блок эбеме па? Бүтө бүлүн бага кала дисклерден инер бу. Аа. Мана болду любой форманын багана оран. Кандай бага кубутаркын кубутаны огуну оор. Ой, толду. Так, у нас бу ие була колора. Усенен тоо кине тептигине у нас лаха ди булака. У нас тоо уну ингремети ду индиен темалга колора бу. Бу коронера бу пориста пориста кине. А. Ото пен халгын бу. А, бу ие бүтүн ди будук барда миллиарддан халгы бул. Халгын. Пузыри. Пузыри. Ага. Кабак кине. За что это кине тептир? Бүтүн тептен бери. Кие тутургар хабаргар чуга. Онда ала кине бу хаклы дөтөккө батареяга хагын бара тура алганы хылыба патта. Аха. Тымны баттаганы же. Аннык. А, туда ыппа. Хылага да ыппа. Ол технологияда колор ала кине. Эгер хагын. Паянке. Инде гана кине тымны да хылага да бийкен ыппа. Кине температуран кадда дондук тура. Аны кыгын булганы оле кайырды. Любой монок блок турор, бен градуска, а ланган муну ха. Слако блок как тахана тут треска яйца была. Тыгы-тыгы. Мону ло нады ба колору. Ону ола таки не хаары бат. Порос, дастёст порос исти. Порос тэ была. Инне гана тутуга хэддяк. Хакалар динер. Мону бихи Он бу бит эки тынчы огон эки кылтан ба. Аа. Колора нанга блок би бастыган бу кудуга тебет. Бебетен ден жаханы. Аха. Ата мына гастрогенин ала жүп тирекне заливка инер деп ала. Аа, мында би блок болгон орон дөңгө атларын. Огын ман билен ал бап билен болганы. Заявка алып тал мести деген жерде тутабыт. Аха. Блогу оңорун дахар бакыт. Блогу атыга бепет бебет оно тутабыт. А, блогунун тутабыт ден бе. А, то договор да. Аха. А, там берет. Инде гана эти мобильный тоң одак бутте. А. Оборудование. Масна. Тен трудутана. Аха, он на 220 вольт. А. Олор. Аннанке. Оно то бли мастер дата гана гана тобат тети. Бли мастер. Келинге скемнерге. Масна то дютура хылтан хыл. Ол эми бала мантыкан бала гана мастагар тепчиги будан болон такар. Мастагар мас кубун агарын арахына табыла. Аа. Ондук ба. Аа. Онунтан колора таана эндендер нега буруу нелендер белери жедерин оттон тутталдыр. Хүрдан атлак материал
технология улла хэп. Көрдік бастан хатаны, тұн орыс туын табысқанады? Сатын сенетін үшіндік қаятқа бейді. Тұқтаққа де. Осынан семенден наға дікті структурала қатты. Кені бұл сиги, халғыныңың түмінетін сылағын бартын білер. Үнігінің сақы хереген қандық сатын сенне барарын, әм бәм практикаланыры білей қында. Атаны қандақтағаны мүшілер интернет құрылғыдың. Көрекшілерге дейхін ады, ұйбам олығына. Бұ бастан пенобетоны қағылығын инніне бәті криминалист болай, эксперт. Олығын бартың бәті опыттан көрін қаян барын бидді бұманына тоқтауыд, пенобетонға бұдды. Анық, исследование лам бітін. Дәл бі ұматан көрін дейін, ұғыс ұрайын көрін дейін бартын. Та бастан білін тұрыр. Соотношение түгер қырғы қалғалар балыр, онтан кәлінде экспертиза келдерін кәмеддетен дейін бартын олық. Исследование оңыраған. Исследование оңыптырын. Соотношение оңыптан білеген. Оңыптан маңның оңыран бағанын ұтырынды қаянды бөбәккен. Тәхәр мағақылаға біте олар бөбәккен. Инегінің бәйін бәйінгер экспертиза келдерін. Исследование это было. Металлин, когда на экран артиста я без практики вел. Но 2800, 700 в обуте нет. А вот он, бу сразу холовор из дела министерства тер улелем битем баранген. Бу манажер то нам ден тут обид битен не ветер тора тарими крюк дека кардже битен. Тора ки директор было надо было ади. Он на осенен хим би қаңырам мас от бүтірі келеді, бауғыта, қайыты, бірінде бар бұл ауыр әп. Оны маңы шері ажатан хімбей қаңыр бүтір бөп болды. Оны маңның материалдығы хімбей сақы... Өрініқті? Аға, өрін ханаты ұрғынады. Шүдді әкі көбіс күні істенінегі жеғі оққа оларын наға жөй ба. Аны маңтыған туақы, түңірі, масқұлдық. Ана уго не би исследовать дан курдак пути. Блог блогу на аннян кеха. Ишкин болу маан таабыдын бары өрүттен, өрүттен барыта хантымыгадер иен курды кейбіп болар бута. Улық, үшкін гада? Үшкін егер, тұққа хатар ашты бұд. Онна ихе мұс баан баан тұра. Дікті біт, а? Келдеп бәт. Ото газ туго, то газка газ надо було, да? Ага, газ газобетон. Газобетон ќе наха газ на хтерлар била. Пузик дрен, он не на орал. Он е усту кога споде. Ара хана. Мене бенинг дехедерга. Олиене тут бене битон таллан боде. А тон он не кога споде. Бабула им бола але хепкелин. Хандра газ дехедан инде укуда. Болон цеп атак, бу хамай туга. Өчәйін бастан тәрінергер қаятаған дек олығыр. Бағар кемері маңдық әме ең көрін, бүхі беребдің көрін, пенді бетон оңыра әнлік обұрдығын дейін ұлым бақыры. Өнен бастан қаңылыргер, тол түхілдер аппыдан ехін, өнчәй өнір әттір бұл әді. Бастан әм тұқта қалау күн. Өчәй бастан интернет қаған Мас пола де дево тут таа на каде. Ти од некаде рехам пелрама, рехам хехам, надо таму стехам надо нега. Си мене на кито ургнари не ден току да. Ано фондарени не нујер било надо улај. Слако било го нато тунда кабите не утоплитер, унда фондарени надо улакан. Бартам утоплиг не хам надо. Тоа ба било ден мака би. Ола тоа джогос джогос материјал каде тоа. Кија каде гени го беден. Тоа ла автона солтан бам олар е веднага. Европа. Андупа. Хлоро тие англијалар е најдактар е дене. Дене. Он олар дедеро утоплиг не е дене. Тен турне кахам булан елинде. Бу би ја басиен хебе витиенде. Басиен се пребити. Антон. Антон де Қаятығын, обордуынетін күрдетін. Келіп құрыққа қастан ұлды бұд? Интернетіне? Интернетіне қастан ұлды? Аны маңына обордуын, ұтта дейлердер ең балылар. Дөкізгеген ғана қалетілі әңілдер. Олар атын
бу саната олоқ токинене киддади батта баганата олоқ кирем билген тутахдар племянниктерге аймактарга жет туттан диен гараж туттан диен он тукулар чөп айтып туралар олинде билген бу отроме бестака хамаспар паддым бестака а садыр диегам гаражкана ме битребет жанан уйбанга мактанахай. А то, когда говорящие, эгем, бу, уйбанго то, что курдук, Эдберттерин, Сатабуллах, Эдберттерин, Таланнах, Эдберттерин билер буллахына, меха, телеграмга кирен, суруюн, Эдбертте дейді ақырына тақсан кәлеға, онно, кеми көрі құтын, тугу көрі құтын бағарак бидон, ух, ұйтарын, ұшчауа бейкені дейемет, ұстоқ бұд, аныскі көші қаде.